Hello, Professor Yunus. Hello, Sheikh Ahmed. Assalamu alaikum. My name is Marjida. I am a Rohingya refugee girl. I live in a camp in Bangladesh. I was born here, but this is not my home. My home is in Arakan, which is in Myanmar. I never saw Arakan because I cannot go there. You know why? Because my mother told me when they lived in Arakan, they were attacked by very bad people. They had to run, run, run. They stopped running when they came in Bangladesh. My mother told me this story many times. It is a sad story. I don't understand all of it. Maybe you will. Añára añárar górot añára accílam. Asín mazé Moka aiyóre, militeri aiyóre, mariyóre añáráre duñrai di félaiyé. Kiyólla endilla goijjé añára hoiyó no fari. Añára raiti, añára aiyédde beci zóror thaimot. Zóror thaimot mazé añára zór dile añára tarfalán zafai boi tákitam. Dinor bá fuaindé tó gúm za fúle tarfalán bicái di gúm nai tá. 2017 añára edún hosto gorí ene, beci hosto gorí ene añára Bangladecór hañsot así. Háwa dawa kessú hái faijjí, kessú hái no fari. Bangladecór hañsot aiyóre, Bangladecór geramor maincé hána fina diyé añáráre. Yót tákire añáráre Bangladec sorkarottú za kessú sáaijjo goijjé, Allar rahámot, tar cúkuriya zindigi tó forai no faijjum. Eçe beci manúic mara háiye, añár fuaindá bafo guli háil Bormar mazé. Eçe aiyóre mara giyé. E zagar mazé aiyóre añára sikissá gorí no fari, añáttu duwa duwa fua bacca mara giyé. Nizor cámi mara giyé. Zodi añáttu decót tákitam, añí ekkán sompotti beci añár cámire sikissá gorí faittam. Ehón añáráre sorkare dedde duwa dhail, duwa soil ín loi, ek hottá mas dile, eggúa kura, faramor kura anile añára ek hottá hái fari de. Tóile masor mazé añáráttu 25 dine, 25 dine añáráttu nune faní deá foré. Tíyan añára, aññí hosto ki, añáttu házar házar maincé hosto fai. Añára ek fator bát dui zone borat, tin zone borat gorí hái. Añára decót zoito óito añáráttu hosto íba no óito. Kiyá nizottú hál zobin accíl, nizottú goru sól accíl, nizottú guda accíl. Nizor inkam accíl, nizor zaga zobinottú inkam gorí hái faittam. Añárar dec, añárar dec nái. Añárar dec, Allar mazé añárar dec buli no bana. One e decóttu ar decót táki onottú hondikka fen no foré, onor decólla. Tará ehóno tó zaibolla razi asé ki, añáráttu só sompotti asé, añáráttu zaga zobin asé, guda gada asé, añárar bira bari asé. I told you it is a sad story in our camp. Everybody has a sad story. Each time my mother tells me her story, she says, "One day we all will go home in our camp. We will live again in our beautiful green village, below which the river runs. We will again hear the birds singing and watch butterflies flying." I believe her. That is why I want to go home in Arakan. But mother says it is not easy to go back. We need a lot of help. Professor Yunus and Sheikh Ahmed, will you and your friends around the world help me and my family to go back home in Arakan?